to my YouTube channel. So, pupunta ngayon tayo sa Mandaluyong. Shortcut tayo ngayon.